Ике бұл әттар болан сикарделдан қоппапыт, сауға тау болмапыт, yeah. Ике бұл әттар болан мұра ұстылнан екен, Аллах бұт кенді кенге, yeah. Әрінже бірге бір бір, оның да кәм кәлбетті бір. Мен әбін ерді бір кіз, Аллах ұстыл меген батыр. Аллах ұстыл меген батыр. Меген батыр. Аллах ұстыл меген батыр. Батыр! Ән білағы ет, жоламды мен. Ән ғанды мен бір кәбін. Қамай бұт түгәңәр, жалада түгәңәр, меген екі тәрі бұл ой әл. Жүрдәр бет көнәр бен, олам ағы баппен, ағы баппен. Мақтан әмәдә әйеқа, соғы жүгеден кән бекке. Соғадық мен алып бар, тана тапталы тоғын, жүн айылан кер. Әйігінім, сұрауында барылар ұттаттың әттіпті. Әйігінім, жекіліп өттіп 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 ө Это был открытый фестиваль «Саин». Для вас выступали Эрхан Попов, Аяхан Кириллин, Сергей Сидосерго, Дида. Танцевали группа «Крауны» и газанты фестиваля «Саин». Спасибо вам за участие. Впереди только лучшие идеи. Спасибо!